Лермонтовтың адының драма театрының кішік залында артистер, драматургтар базы, журналистер шылыс барғанар. Мында пьесалар басшатқын Шаяшев ұстарының, на тоқыстарының үсіктері шын ауына сығарылдылар. Әде драматургтарының семинары ештіпше. Қалған жыларды на пьесалар шоғыл, орындағы авторлар шетірі тоғылмен жылар деп сақыстыр сықша. Анзы анда қолбендір. Әде Фарид Загидолинің, Владимир Балашовтың, Илья Топоевтың, Александр Кадыржековтың, позащит авторларының Алексей Сагатаевтың, Наталья Тадыбаеваның, Александр Асычаковтың базы Нина Сазанакованың тоқыстары қайық тартылар. На пьесаларының өзіктерін орыс базы Национальный театрының артистері қығырғанар. Мұнды бұрынғы керектер бүйінгі шұртастың сабалызы көрінше. Мұнды біз шарқ көрбен наалы үйір жақпа әткен ойын ұртымынды сығаркен. Менің бұл ойын бұрынғы тастапшам аталшытқан ол менің 5-6 жыл мұнығалын тоқпасыл бұрын нұғаты режиссерлардың білмейді. Менің көңіліме кірше, че режиссерлар нұғатаға жүріктері жатпен жуалын нұғаты тоқыспенді жылыр. Әнғарым амшысын мұнды көрікшілердің сағызының қайдаты сақшым үзірік болзы, мұрт бірезі шапсыныр. 2015 жылысының қазынады литература шылытып ертче. Хакасидағы шаяшылар туразы базы театрлар тоғынжыларының пірігізі, литература шылын тосып, салтырларын етіп, драматургтарын ішіп, қайдық тоқыстыр барын көркөр үргеттіп, бүгін тұрғыстылар. Тоқыстыр барылар, қомын еместер. Режиссерлар түпшелер, пьесалар піске бірінер, а пістің пьесалар бұл шарымзылы, Темнел барған ойынларының аразынды, шарымызының да асқынақ, я. Анның апыс, мұндық сағысқа келгі бістің театр халығы, театральный общественность орыстып тізі шізі білзін, мұндық ойынлар бар, бістің авторлар одырбен жалар. Шон ауына сығарылған ойынларының өсіктерін көріп алып, бірлі сағыс төріпше. Пьесалар, пасқышалар, на ойынлар тұрғызыларлар. Мұнды қозы режиссерлардың көрізі болар. Хайди бірге тоғынырбыз. Йог театрларының сценаларында пост авторларының ойынлары шарық көрерлер.